Diolch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i di ac yn gofyn i ti i fendithio yn hamser ac i dychwel i'n plith, a bydde di yn tywallt ysbryd arno, ac y byddwn ni yn ymwybodol dy fod yma, ac y byddwn ni yn dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tri gyrha felly wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r Carol rhif 23, Carol rhif 23 o Tyredu Emmanuel a dato drwy mai Israel, sydd ymanalltid unig trist hyd y dydd datgyddiad Iesu Grist. Carol rhif 23 gewn ni sefyll i'w chanu.
Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Mae yna newid i'r cwrdd gweddi nos Iau yma sy'n dod, sef y drydydd nos Iau o'r mis. Felly nos Iau yma, fe fydd na cwrdd gweddi, ond fydd yn cael ei chynnal yn ein tŷ ni am 6 o'r gloch. Felly nid hanner awr 7 yn y neuadd drws nesaf, ond fydd yn cael ei chynnal yn ein tŷ ni am 6 o'r gloch. Felly nos Iau yma yn cwrdd gweddi misol ni. Hefyd yn agosau nawr, fe fydd ein hoedfa fydd yn croesawu'r Nadolig a'r noswyl y Nadolig, Rhagfyr 24, cyfarfod hwyr iawn, 11:15 o'r gloch y nos. Felly yn croesawu'r Nadolig i mewn ac gobeithio gorffen 5 munud wedi 12, rhywbeth felly. Felly os nad ydych chi'n gallu dod, i ni yn gobeithio fe fydd yr oedfa'n fyw ar y we. Bydd yn hoedfa nesaf Prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu'r Carol rhif 24. Carol rhif 24, hwn foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi fab anwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir, i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Carol rhif 24 gen i ganu hon ar ein heistedd. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Lyc 17. Ac yn dechrau yn yr 20fed adnod 20. Felly Lyc 17 adnod 20. A phan ofynodd y Phariseiaid iddo, pa bryd y deiau teyrnas ddiw, fe atebodd iddynt ac yddywedodd, ni ddaw teyrnas ddiw wrth ddisgwyl, ac ni ddywedant wele yma neu wele acw, canys wele teyrnas ddiw o'ch mewn chwi y mai.
Ac fe ddywedodd wrth y disgyblion, y dyddiau a ddaw pan chwynychwch weled un o ddyddiau mab y dyn ac nis gwelwch. A hwy a ddywedant wrthych, wele yma neu wele acw, na gewch ac na chanynwch hwynt. Canis megis y mae'r fellten a felltena o'r naill ran dan y nef yn disgleirio hyd yr rhan arall dan y nef, felly y bydd mab y dyn hefyd yn ei ddi-ddef. Eithir yn gyntaf rhaid iddo ddioddef llawer a'i wrthod gan y genhedlaeth hon, ac megis y bu yn nyddiau Noa, felly y bydd hefyd yn nyddiau mab y dyn. Yr oeddent yn bwyta, yn yfed, yn gwreica, yn gwra hyd y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch, a daeth y diliw ac a'i difethodd hwynt oll. Yr un modd hefyd ag y bu yn nyddiau Lot, yr oeddent yn bwyta, yn yfed, yn prynu, yn gwerthu, yn plannu, yn adeiladu. Eithir y dydd yr aeth Lot allan o Sodom, y glawiodd tân a brwmstan o'r nef ac a'i difethodd hwynt oll. Fel hyn y bydd yn y dydd y datguddir mab y dyn. Yn y dydd hwnnw y neb a fyddo ar ben y tŷ a'i ddodrefn o fewn y tŷ, na ddisgyned yw cymryd hwynt, ar hwn a fyddo yn y maes, yr un funud na ddychweled yn ei ôl. Cofiwch wraig Lot. Pwy bynnag a geisio gadw ei unioes a'i cyll, a phwy bynnag a'i cyll a'i bywha hi. Yr wyf yn dywedyd i chwi, y nos honno y bydd dau yn yr un gwely, y naill a gymerir a'r llall a y dewir. Dwy a fydd yn malu yn yr un lle, y naill a gymerir a'r llall a y dewir. Dau a fyddant yn y maes, y naill a gymerir a'r llall a y dewir. A hwy ateb basant ac y ddywedasant wrtho, pa le arglwydd, ac efe a ddywedodd wrthynt, pa le bynnag y byddo corff, yno yr ymgasgl yr eryrod. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto, Dduw, ein bod yn gallu dod ata ti ac yn dod trwy enw ac eiddiant y fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac thrwy ei rinweddau ef, thrwy ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, i ni yn gallu dod felly yn hyderus ata ti, yn gwybod fod y cynllun a baratoais di ymhell yn rhagwyddoldeb, fod y cynllun hwn wedi darparu ffordd ein bod ni yn gallu dod ata ti ac yn gallu dy alw di yn dad nefo. Ac felly ni yn dod ac yn gofyn i ti edrych arno mewn dy drigaredd ar ei ti ddod ac i fendithio'n hamser nawr ar i ni i godi'n golygon y ti ar nef, y byddwn ni'n edrych i fyny tuag ata ti, yr un sydd wedi darparu a chawdwriaeth ar ein cyfer, ac y byddwn ni yn dyfoliannu di y prynhawn hwn. Nerthyn ni o Dduw i gofio am yr hyn yr wyt ti, am yr hyn yw dy berson di, y byddwn ni yn rhyfeddu at dy fawred di y prynhawn yma, byddwn ni yn rhyfeddu at dy drigaredd di ath gariad. O Dduw, i ni yn gweddio, byddwn ni yn ymwybodol iawn o'th bwer ath nerth yma yn ein plith ni. I ni yn gweddio, o Dduw, y bydd dy bresenoldeb yma mewn fath ffordd, y bydd pob yr un ohonom yn gwybod fod presenoldeb yr holl alluog yma yn ein plith, dy fod ti wedi trigarhau cymaint wrthym, dy fod yn fodlon dod i bresenoli dy hun yma gyda'r nifer fach yma o bobl. O Dduw, rwy ti gymaint llawn cariad a thrigaredd, rwy ti yn addo bod lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull, rwy ti yn fodlon dod i lawr i'n plith ni. I ni yn rhyfeddu at hyn, o Dduw, nôl y byd yma, nôl safon cymdeithas, ni fydde modd disgwyl i unrhyw un o werth i ddod i ymgynnull gyda chryw bach o bobl. Ond eto i gyd o i ni yn blant i ti. Ac felly yr wyt ti yn edrych arno mewn dy drigaredd ath gariad ac yn gwybod dy fod wedi addo fod yma ymhlith dy blant hyd yn oed lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull, yr wyt ti yn addo bod yno yn ei plith. Ac felly ni yn dyfoliannu di am hyn ac yn gallu tystio i wirionedd yr addewid hwnnw. Dy fod wedi bod yn ein plith, o Dduw. Rwy ti wedi bendithio dy bobl, hyd yn oed mewn amseroedd blin fel rhain. Hyd yn oed mewn amseroedd lle mae'r bobl, yr mwyafrif, yn troi cefn ac yn anwybyddu dy air di. Yr wyt ti yn trigarhau wrth dy blant ac yr wyt ti yn dod ac yn cynhesu eu calonau ac yn ei nerthu nhw i sefyll
ac i barhau i bwyso arna ti. Ac felly ni yn diolch i ti am hyn, yn diolch am dy drigaredd, dy fod yn fodlon, presennoli dy hun, hynny'n plith ni, hyd yn oed ni. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn am fwy o ymwybyddiaeth o'r bresenoldeb yma. Ac ar ei ti weithio nid yn unig yma yn ein plith, ond ar hyd a lled ein gwlad. Y bydd ysbryd i'n cael ei dywallt ar ein gwlad ni unwaith eto, wrth i ni agosau at y Nadolig, i ni yn gweddio y bydd ysbryd i ar waith yn rymus, yn argyhoeddi, yn agor llygaid y deillion iddynt weld eu hangen am waredwr, wrth iddynt fynd i ganol prysurdeb a sŵn a miri y byd, wrth nhw fynd i'r modd y mae'r byd yn dathlu yn ei ffordd gwag. O Dduw, i ni yn gweddio y bydd ysbryd i yn dod ac argyhoeddiad o bechod, ac y bydd pobl yn gwybod i ba le i droi, y byddan yn gwybod lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu, ac y byddant yn dod yn cael ei tywys yma trwy nerth yr ysbryd glân, y byddant yn cael ei tywys i manau ar hyd ein gwlad ni, o Dduw, lle mae'r efengil yn cael ei ffregethu. I ni yn diolch i ti, o Dduw, bod na lefydd yn ein gwlad ni, dal i gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, bod na lefydd dal i daddoli di mewn ffordd sydd yn barchus ac mewn ffordd sydd yn dy anrhydeddu di. Ac felly ni yn gofyn i ti am y manau hynny, y byddi ti yn ei bendithio a'i calanogi heddiw, y bydd na ffrwyth yn dod o'r llafur, ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu. Felly o Dduw, trigarha nawr wrthym, cadw'r un drwg i ffwrdd, nertha ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan i Carol rhif 25. Carol rhif 25. Rhyfedd gan angylion, rhyfeddod mawr yng ngolwg ffydd. Carol rhif 25, gwn i sefyll i'w chanu.
Bydd o'n testyn o'r Efengyl yn ôl Luc at penod 17 ac adnod 25. Luc 17 adnod 25. Eithir yn gyntaf rhaid iddo ddioddef llawer a'i wrthod gan y genhedlaeth hon. Nawr, yn yr adnodau blaenorol i'r darn y ddarllenes i ychydig ynghynt, i ni'n darllen am hanes y 10 gwahanglwyf, ac yno i ni'n darllen am y modd dychwelodd un i ddiolch am yr iachad a ni ddath y 9 arall, ac i ni'n gweld felly nad yw'r rhinweddau fel diolchgarwch neu ffydd neu gariad, nad ydyn nhw'n rhinweddau naturiol. Petai nhw'n rhinweddau naturiol, mi fydda'r 10 wedi dod nôl i ddiolch. Ond deithon nhw ddim, gan mai nid rhywbeth naturiol oedd e. Yr hyfeddod o'r wyrth a ddigwyddodd, dim ond un ddychwelodd. Mae'r rhinweddau yma'n dod o ganlyniad gweithgaredd ar glwyddiaeth Duw yn y galon. I chi'n sylwi, i'r 9 arall mae gwyrth allanol yn unig ddigwyddodd. Dim byd mewnol. Dal yn ryfeddol, ond dim ond falle roi estyniad o rhai blynyddoedd ar ei bywydau ac yna y diwedd ar farn. Felly mae'n naturiol, gallech chi ddadle, bod rhai falle'n sôn am deyrnas Dduw. I ni'n darllen yn adnod 20, y darn lle dechreuais i'r darlleniad ychydig ynghynt. A phan ofynodd y Phariseiaid iddo, pa bryd y deiau teyrnas Dduw, fe atebodd iddynt ac ddywedodd, ni ddaw teyrnas Dduw wrth ddisgwyl. Eto, yn chydig wythnosau nôl, dwi'n credu nes i sôn am yr posib yna lle ni'n gweld yng ngeiriau pobl. Yn aml mae'r geiriau yn bradychu'r hyn sydd yn y galon ac yn dangos anwybodaeth. Pan mae rhywun yn trial dweud rhywbeth, falle'n trial dweud rhywbeth mwyn dod â rhyw clod iddyn nhw hunan neu dangos bod nhw'n deall mwy na beth maen nhw'n honni, ond falle yn ei geiriau, yn y modd maen nhw'n dweud maen nhw'n dangos i anwybodaeth. A dyna beth sydd fan hyn. Maen nhw'n dangos ei diffyg, llwyr, diffyg dernadaeth yn ei cwestiwn. Chi erioed wedi cael profiad felly, falle yn yr ysgol neu yn y coleg neu mewn rhyw gwrs, i chi eisiau gofyn rhyw gwestiwn, ond chi gormod ofn y cwestiwn, achos chi'n gwybod os ofnau'r cwestiwn, falle bydd yn swnio'n cwestiwn dwp a bydd pawb arall yn gwybod yr ateb. Ac chi'n gwybod, wrth ddweud y geiriau, fe fyddwch chi'n bradychu eich anwybodaeth. Ac felly yn aml iawn mewn cyrsiau neu dosbarthiadau, dyw pobl ddim yn gofyn y cwestiwn, achos maen nhw'n gormod o ofn y bydden nhw'n dangos i hun. Wel, doedd ddim lot o ots gyda'r Phariseiaid fan hyn i ofyn cwestiwn. Mi roedden nhw'n gofyn am y rheswm anghywir, yn nhw'n llawn balchder. Doedd ddim ofn yn nhw bydden nhw'n cael ei dal allan, ond dal allan y digwyddodd. Maen nhw'n dangos ei darluneb yn y cwestiwn, ond mae'r cwestiwn yn dod ganddyn nhw yn y gobeith o dwyllo yr Iesu. Ond maen nhw'n dangos i hanwybodaeth llwyr. Felly, hoffwn ni edrych ar yr holl ddarn yma, yr darn darllenon ni, nid dim ond yr adnod y testyn, a'r ddisgrifiad anwybodaeth pobl, ac yna y modd mae pobl yn anwybyddu, ac yna atebolrwydd. Y 3 pwynt yna, anwybodaeth, a siwr o fod bod hwn yn wir am rai yma, yn anffodus fydd yr ail pennawd yn sicr yn disgrifio llawer anwybyddu yr Efengyl, ac yn olaf yn sicr mae hwn yn berthnasol i bob un. Atebolrwydd. Mae pob un ohono ni yn atebol fel unigolion am ein dewisiadau ac am ein bywydau ni. A hyn i ni'n ei weld yn yr adnodau sydd o'n blaenau ni. Wel, yn gyntaf, anwybodaeth. Y Phariseiaid yma, mi roedden nhw'n disgwyl dyfodiad teyrnas Dduw. Dyna beth maen nhw wedi bod yn darllen amdano. Dyna beth maen nhw wedi cael ei magu ers yn blant bach yn ei cartrefi a'i rhieni'n darllen stori iddyn nhw ac yn gweddio y cyn mynd i gysgu. Mi fydden nhw'n dweud iddyn nhw, mae'r Mesea'n dod ac mae'n mynd i fynd â ni o nerth i nerth, ac yr holl broblemau mae Israel wedi cael i ni yn mynd i fynd o nerth i nerth. A dyma be fydde'r plant bach yn tyfu yn ei 40au, ac yna i ni 20au, ac yn ei 30au, ac yna i ni 40-50au. Mi fydden nhw'n dysgu plant nhw, mae'r Mesea'n dod ac mae'n mynd i fynd â ni o nerth i nerth. Ac maen nhw'n gyffroes am y peth, ac maen nhw'n aros am ddyfodiad y deyrnas, ond mae'n rhywbeth weledol maen nhw'n aros amdano. Maen nhw'n edrych ymlaen, siwr o fod, gan bydden nhw'n disgwyl,
Os fydda nhw ar y ddaear pan fydd yn dod, bydda nhw'n cymryd rhan blaenllaw yn y deyrnas yma. Fydd nhw, y Phariseiau, yn bwysig iawn yn y deyrnas newydd yma fydd yn cael ei sefydlu ar y ddaear. Ond mae Christ yn ateb i cwestiwn, a mae'n dweud hyn, fe atebodd iddynt, ac y ddywedodd, ni ddaw teyrnas Duw wrth ddisgwyl. Na, be mae hwnna'n golygu hynny? Hynny yw, ni ddaw mewn modd gweledol. Pan mae'n dweud wrth ddisgwyl, mae'n golygu mewn ffordd i chi mynd i weld gyda'ch llygaid o reidrwydd. Fel i chi yn ei ddisgwyl, mynd ymlaen yn adnod 21, ac ni ddywedant wele yma, neu wele acw. Nawr, yr ystyr hynny yw hyn, dros y cynrifoedd, mi fydde nhw, fel i ni yn ei ddisgwyl, bydde sawl teyrnas wedi ei sefydlu. A ni fydde'r un wedi bod yn broses tawel. Allwch chi ddim dychmygu teyrnas yn cael ei sefydlu yn rhywbeth tawel gostyngedig, a pobl wedi dod a wedi falle gwisgo lan yn smart a dod a rhywbeth gyda nhw i'r dathliad ac yn y blaen ac yn dawel bach canu'r gloch. Na, byddwch chi'n mynd disgwyl be felly. Nid roedd o barti bach fydd yn y tŷ. Doedd ddim o'r fath. Mi fyddwch chi'n disgwyl rhywbeth llawer mwy. Mi fydde yna sawl litgor yn cael ei chanu, yn cael ei bloeddio allan. Wele yma, wele acw, dyma nhw'n dod. Dyma'r milwyr yn dod, mae'r cyffel yn dod. Maen nhw'n dod â'i harfau. Maen nhw'n dathlu, maen nhw'n llawenhau. I ni wedi concro'r wlad yma, ac i ni'n dod nôl ar nwyddau ni wedi dwyno ddiaru tiroedd nhw. Bydden nhw ddim yn dod mewn yn dawel, maen nhw'n cysgu. Os bys nhw'n dod yn ganol nos, bys yr milwyr di aros tu fas i'r pentre cyn dod nôl, neu beth bynnag, neu os mynd a cymryd y tir drosodd, dwi'n mynd dychmygu fydden nhw wedi mynd mewn i'r tir yn dawel bach, ac yn bod yn ofalus o deimladau'r wlad honno, os nhw eisiau upsetio'r bobl, bod nhw'n dwy'n eu cartrefi nhw, a'i tiroedd nhw, a'i ffermydd nhw, mi fydden nhw wedi dod mewn yn llawn sŵn, yn llawn bloeddio, ac yn arwain o'r ymdaith yna lle fydde'r pobl yna. Yr arweinwyr dewr ar gefn eu cyffelen dangos eu cyhyrau nhw ac falle wrth eu hymlen nhw yr gwragedd fwyaf pert allech chi ddychmygu dim byd gwahanol i heddi na fydde yr gweiddi allan edrychwch arno fi, edrychwch ar fy nghyfder i, edrychwch ar fy mreichiau fi a mae'r echo'r marc yma lawr fan hyn ges i hwnna yn y frwydr ac yn dangos y craith ac mi fydde'n dangos y marc fan hyn ac mi fydden nhw'n ymfalchio yn eu llwyddiannau corfforol nhw ac yn dweud dyma ni wedi concro'r wlad ac i ni'n dod mewn i sefydlu'r deyrnas. Ac mi fydden nhw ar gefn i cyffel yr arweinwyr, y rai fwyaf dewr, yn gwrando ar pawb yn canu clodydd ac yn plygu lawr o'i blaenau nhw. Gorymdaith o sŵn a dathlu a sicr balchder. Gorymdaith a ddaw a hyder ar gyfer y dyfodol, achos yn meddwl, wel, dyma ni wedi concro gwlad, i ni wedi sefydlu teyrnas arall, i ni nawr siŵr o fod yn mynd i fod yn saff am rai blynyddoedd i ddod, achos ni wedi sefydlu teyrnas arall. Wel, mae yna fath gwahanol o deyrnas i ni yn ei ddisgwyl. Dangosa Crist iddyn nhw. Dim dyna beth i ni'n disgwyl. Dyna beth i chi'n disgwyl i ddewon. Dyna beth chi wedi bod yn breuddwydio amdano. Chi wedi cael amser caled. Chi wedi cael eich camdrin ac maen nhw wedi. Ac chi wedi bod yn edrych ymlaen nawr a cael bod yn fuddugoliaethus ac i chi wneud i bobl eraill siŵr o fod fel maen nhw wedi wneud i chi. Dyna beth fydde'r feddylfryd. I ni eisiau dangos ein bod ni'n gryf ac i ni'n edrych ymlaen tan bod na un yn dod ac yn arwen ni o nerth i nerth. Dyna math o feddylfryd oedd gan yr Iddewon siŵr o fod. Ond mae'n dangos i hanwybodaeth pa mor anghywir oedden nhw. Nid teyrnas felly oedd teyrnas Duw. Yn ei hanfod teyrnas ysbrydol ydoedd. Mewn un ystyr, mae'r teyrnas yma nawr, mae'n dweud wrthyn nhw, yng nghalonnau'r sawl sydd yn anrhydeddu'r arglwydd y deyrnas, y mae wedi dod, y mae'r deyrnas wedi ymsefydlu yng nghalonnau pobl. Rhufeiniaid 14 adnod 17, canis nid yw teyrnas Dduw fwyd a diod, ond cyfiawnder a thangnefedd a llawenydd yn yr ysbryd glân. Dyna yw teyrnas Dduw, pethau yn y galon yw e. Cyfiawnder, tangnefedd, llawenydd. Pethau ysbrydol, nid corfforol, gweledol, dyna dylsed fod yn chwilio a'i ceisio. Os ydych chi am ddirnad y deyrnas hon, rhaid edrych am ei effeithiau ar galon bobl.
Rhaid edrych am y ffrwyth. Dyna sut mae dirnad, os yw'r deyrnas yma wedi dod. Edrychwch a ydy Duw wedi gweithio ar galon rhywun, ac yna fyddwch chi'n gwybod os yw wedi trwy'r ffrwyth hynny sydd yn dod o'i bywydau nhw. Cyfiawnder, tangnefedd, llawenydd. Fe fyddwch chi'n gweld dyna ffordd sy'n edrych amdano. Nid ceffylau, nid milwyr, nid teyrnasoedd daearol. Chi eisiau edrych arno rhywbeth sydd yn y galon. A ydych chi yn eog o feddwl yn yr un modd a'r Pharisëaid. A allanol yn unig yw eich crefydd chi, ond nid yna yw'r broblem gyda'r mwyafrif o bobl. Os nad ych chi'n Gristion yma heddiw, siwr o fod, yma yw eich problem chi, i chi'n edrych at pethau allanol, yn dod i ryw gasgliadau personol falle negyddol, cadarnhaol, beth i chi meddwl dylse fod, neu unrhyw gwendidau chi'n gweld mewn rhai pobl eraill, ac yn y blaen, rhywbeth i chi'n ei weld, a rhywbeth i chi'n ei ddyrnad, yw beth yw teyrnas Duw. Ydych chi'n meddwl ar ei llwybrau gweledol yn unig? Ar un lefel, gallwch chi ddweud mae'r gweledol yn bwysig, yng nghyd-destun sut mae ymdriniaeth Duw ar y galon yn effeithio'r hyn ydyn ni, a sut ni'n byw. Ond rhywbeth yn y galon yw Ydych chi dal i feddwl eich bod yn aelod o'r deyrnas? Falle bod yna rai yma sydd yn meddwl eu bod nhw'n aelodau o'r deyrnas Duw, gan eu bod nhw'n dod i'r cwrdd, mynychu capel, yn aelod o'r capel, ond nid dyna'r lefel oedd y Pharisëaid, fel rhywbeth o teyrnas gwleidyddol neu economaidd neu beth bydd yn milwrol, ond falle, dim i'r un raddau, falle bod pobl yn meddwl yr hyd termau capeli ac yn meddwl, wel, i ni eisiau dod ar holl capeli ynghyd. Dyna beth mae'r rhai pentrefi wneud, dod ar holl capeli ynghyd mwyn cael un cynulleidfa fawr, a sy'n mod pa grefydd i chi hyd yn oed. Hyd yn oed os ych chi'n rhan o rhyw grefydd arall, dewch ynghyd, i ni gyd yn ffain, ni gyd yn rhywbeth tebyg, dewch ynghyd ac rhywbeth gweledol, criw mawr o bobl yn addoli rhyw fath o dduw. Ac ar lefel hynny, o cyn belled bod hwnna i'w weld, i chi meddwl mae'r deyrnas yma. Ond nid rhywbeth felly yw Ydych chi'n meddwl gan eich bod chi'n flaenllaw yn y capel, falle'n bregethwr mewn capel. Cofio siarad ar rywun blynyddoedd yn ôl, ac cwestiwn wedi cael ei ofyn i fi. Ydych chi'n dweud wrtha i felly, nad yw'r pregethwyr a enwi'r rhai nhw yn Gristnogion? A fe ddwedes i, ydw. Dydyn nhw ddim yn Gristnogion os nad ydyn nhw'n credu, a nes i'r rhestru'r pethau ar efengil iddyn nhw. Dwi ddim yn dweud nad ydyn nhw'n Gristnogion, nid fi sy'n dweud hynny. Be fi'n dweud yw, os ydy'r Beibl yn dweud dyma beth yw Cristion, a fod pregethwr yn gwadu yna mae'r pregethwr hynny, nid yw e'n Gristion yn ôl y Beibl. Mae'n Gristion yn ôl y peth gweledol, allanol, daearol, gan ei fod yn aelod o ryw eglwys Gristnogol, ond nid yw e'n Gristion. Ond dyma yw'r problem i fe. Mae pobl yn meddwl ar hyd termau, fel y Pharisëaid, rhywbeth allanol. Os ydw i'n aelod o ryw enwad neu ryw gapel arbennig, yna am ryw reswm o pobl yn meddwl eich bod chi'n Gristnogion. Fe fydd rai pobl yn meddwl gan eich bod chi'n ddiaconiaid neu henuriaid o ryw gapel, beth ydych chi'n dweud, dwi'n aelod o'r bedyddwyr neu'r annibynwyr, a dwi wedi bod yn un o'r gweision sydd yn gweithio yna. Dwi hyd yn oed i arwen y cwrddau, ac oherwydd hynny, mi rydw i'n aelod o'r deyrnas. Wel, nag ydych, achos dydych chi ddim gwahanol i'r Pharisëaid, os ydych chi'n meddwl felly. Nid dyna yw teyrnas Duw, nid fod yn aelod o gapel, nid fod yn bregethwr o ryw gapel, neu'n henuriad o ryw gapel, mae'n rhywbeth mewnol. Mae rai pobl yn meddwl ar hyd termau fel hyn. Os ydw i'n byw yn dda ac yn garedig ac yn neis, yna rhaid byd Duw yn fodlon gyda fi. A rhywbeth allanol eto, pethau dwi wedi gallu wneud neu ddim wedi wneud. Os dwi wedi aberthu fy mywyd, wedi rhoi amser neu arian, wedi gweddio cyfres o weddiau, yna rhaid fy mod i'n iawn. Wel, mae teyrnas Duw yn rhywbeth sydd yn digwydd yn yr enaid. Mae e'n waith gwirthiol. Nawr, gai ofyn y cwestiwn yma i chi, oes na waith gwirthiol wedi digwydd yn eich bywyd chi? Petai digwydd fel pregethwr yn gwrando ar y we heddiw, bydd rhaid i ni ofyn wrth edrych ar y camera, sa'n siŵr ble mae'r camera, bydd rhaid gofyn i'r pregethwr hwnnw, a oes na waith gwirthiol wedi digwydd yn eich enaid chi? Nid a ydych chi wedi cael eich magu yn y capel ac wedi cael eich dwy'n i fyny trwy'r ysgol Sul ac wedi diweddu lan yn un o'r diaconiaid ac un o'r henuriaid ac falle chi yn y diwedd wedi cael fod yn bregethwr yn y capel. Nid dyna'r cwestiwn. A oes na wyrth wedi digwydd? Os na rhywbeth wedi digwydd, na allwch chi esbonio. Mae'n rhywbeth tu hwnt i chi, fel Ioan 3:3.
Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, yn wir, meddaf fi ti, oddi eithir geni dyn dra chefn, ni ddichon e fe weled teyrnas ddiw. Welwch chi, fyddwch chi'n rhan o teyrnas ddiw, ond i'ch genir chi dra chefn, oddi fri, oddi uchod. Dyna be mae Iesu'n dweud yn Efengyl Ioan. Mae'n dweud, mae rhaid bod na rhywbeth oddi fri wedi digwydd yn eich enaid chi. Dyna yw teyrnas ddiw. Mae Crist yn dweud yma yn Efengyl Luc, canis wele, teyrnas ddiw, o'ch mewn chwi y mae. Crist ddim yn gwadu na fydd na ymddangosiad gogoneddus, gweledol ar ddiwedd amser. Fe fydd na ymddangosiad gweledol o'r deyrnas rhyw ddydd, fe fydd na. Ond bydd y llawer mwy nag unrhyw ymsefydlu o deyrnas daearol. Fe fydd na ddydd, ac mae'n crybwyll y peth fan hyn. Yn yr holl adnodau yma, mae'n sôn am rhywbeth mewnol yn y galon, ac yna mae'n sôn am yr ymddangosiad o'r deyrnas ar ddiwedd amser hefyd. Yma'r holl beth yma. Mae na ddydd yn dod pan y bydd y deyrnas yn cael ei sefydlu yn ei lawnder, yn ei gyflawnder. Ond cymaint oedd ei hanwybodaeth yr oedden nhw'n camddeall pob cyfeiriad ysbrydol. Mae yna rybydd yma i'r bobl o'r angen am waith yn y galon ac am ymbaratoi ar gyfer y dydd ofnadwy pan ddaw Crist yn ôl. Mewn chydig ddyddiau fe fyddwn ni'n cofio ymddangosiad Crist am y tro cyntaf ar y ddaear. Wel, mae yna gyfeiriad fan hyn am y tro nesaf y bydd Crist yn ymddangos ar y ddaear. Ac mae angen paratoi ar ei gyfer y. Ydych chi fel yr rhai siaradodd Crist a hwy dal ddim yn deall, yn chwilio am rhywbeth gweledol? Neu a fyddwch chi yn cymryd sylw o'r rhybydd? Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail, felly at yr anwybyddu. Falle bod chi wedi syrthio i'r categori'r rhai sydd yn llawn anwybodaeth. I chi ddim yn deall, chi ddim yn ei weld e. Ond falle yn fwy perthnasol i rai mae'r anwybyddu yma. Mae Crist yn pwyntio at y dyfodol, y dyddiau sydd yn dod, dyddiau o erlyd, falle caledwch. Ond mae'n disgrifio cyfnod pan fydd y Meseia yn dychwelyd, pan sefydlu'r y deyrnas yn gyflawn ar ddiwedd amser, ond cyn hyn, yn yr adnodau chydig cyn hyn, mae'n cyfeirio at y ffaith bod rhaid iddo fe ddioddef. Cyn yr ail ddyfodiad, fi rhaid i Crist fod yn gadael y ddaear yma, ac yn ystod y cyfnod fe fydd yn dioddef, adnod 25, eithir yn gyntaf rhaid iddo ddioddef llawer. A'i wrthod gan y genhedlaeth hon, cyn y diwrnod hwnnw, fe fydd rhaid i Grist dioddef llawer a'i wrthod gan y genhedlaeth hon. Oedd hyn o'i flaen yn gwybod yn barod y dioddef ar un lefel, y gwrthodiad gan ei bobl ei hun oedd e wedi wrthod yn barod. Dyna oedd hanes ei weinidogaeth a dal i fod hyd heddiw, faint sydd yn gwrthod Crist heddiw, mewn capeli, faint sydd yn gwrthod Crist heddiw yn y capeli, petach chi'n mynd i bregethu'r Efengyl, fel sydd yn y Beibl, yn y mwyafrif o capeli heddiw, mi fydden nhw'n dangos y drws i chi'n weddol gloi. Os ydyn nhw wedi gwrando hynny. Os na ydyn nhw wedi gwrando, fydden nhw'n siglo'ch llaw chi, diolch yn fawr, addewch chi dod nôl i llenwi'r pwlpit to. Ond gan amla, os ydyn nhw wedi gwrando, fydden nhw'n dangos y drws i chi, bydden nhw'n licio fe. Na broblem yw, rhai yn gwrando ac yn cysau chi, eraill ddim yn gwrando ac yn meddwl, wel, digon neis a dewch nôl to. Yr anwybyddu yma. Mae yna gymaint o gategoriau o bobl, maen nhw gyd yn yr un twll, maen nhw gyd yn yr un pydew. Ond gwrthod yw'r mwyafrif, pa bynnag ffordd i chi'n ei wneud, os ych chi'n gwrthod mewn ffordd amlwg fel y mwyafrif o'r byd heddiw, neu os ych chi'n gwrthod mewn modd crefyddol, trwy ddod a peidio gwrando a peidio ildio. Gwrthod yw gwrthod. Ond fe fydd na ddioddef, y dioddef eithaf pan fi farw Crist ar y groes. Sylwch, mae'n dweud rhaid. Eithaf yn gyntaf rhaid iddo ddioddef llawer. Rhaid, oedd Crist yn dweud rhaid iddo ddioddef. Pam oedd Crist yn dweud rhaid iddo ddioddef? Dyna oedd yr unig ffordd gall y deyrnas yma gael ei sefydlu yn mhell yn rhagwyddoldeb. Yr oedd Duw wedi cynllunio ffordd a fe ddwedodd Duw y tad rhaid cael dioddef, rhaid i ti ddioddef fy mab yr arglwydd Iesu Grist. Rhaid oedd i Iesu Grist dioddef. Dyna'r unig ffordd yr oedd Duw yn gallu delio â'r broblem
doedd dim ffordd arall, mwyn cael y deyrnas yma, mwyn i bobl fod yn rhan o'r deyrnas, rhaid oedd i Iesu Grist dioddef. Falle bod chi'n gofyn pam. Mae'r rhaid oedd i Dduw gosbi pechod, dyna pham. Os ydy Duw yn berffaith ac yn sanctaidd ac yn bir, ac os na Duw yn gallu caniatáu dim byd pechadurus i'w deyrnas ef, ni allai ganiatáu pechod i fewn, ond i ni'n bechaduriaid. A gan fod Duw yn gyfiawn, rhaid cosbi pechod. A dyna wnaeth e. Ond fe gosbodd ei fab, Iesu Grist, ymhell yn rhagwyddoldeb cyn seiliad y byd, fe drefnodd e ffordd a chawdwriaeth, fe drefnodd y drindod, y bydd y mab yn dod yn ifydd i'r ddeiar, ac bydd yn cael ei eni yn faban, ac yn antyfu ac yn pregethu, ac ar ôl 2 mlynedd o'i weinidogedd, mi fydde fe'n cael ei groesoelio pam, fel cosb y byddai Duw yn cosbi Iesu Grist yn lle'n pechod ni. Iddo fyw bywyd perffaith. Iddo gyflawni'r gyfraith yn gyflawn ac yn llwyr. Ein mwyn ni. Ond fe ath e'r groes hefyd ein mwyn ni. Fe ddioddefodd e llawer. Fe ddioddefodd e holl ddigofaint y tad arno. Rhywbeth na fedrwn ni ddeall. Dydyn ni ddim yn gallu dechrau deall beth yw digofaint y tad ar y mab. Dydyn ni ddim yn gallu deall beth yw digofaint y tad ar un enaid. Y mae cosbetigau tragwyddol yn rhywbeth erchyll. Na, dydyn ni'n gallu ymgyffred ac mae'n rhywbeth poenus i feddwl amdano. Ond am un person mae'n digon gwael, ond fe ddioddefodd Crist digofaint y tad ar ei holl bobl. A fe aeth yn ifydd i'r groes. Dyna i chi dioddef, llawer dioddefodd Crist. Ond dim ond ar gyfer y sawl sydd yn rhan o'i deyrnas y dioddefodd e hyn. Nath Crist ddim dioddef i neb arall, dim ond ei bobl. Fe gallasau fe fod o ran ei potensial ond i bobl fe ddioddefodd e gymerodd e gosb i blant e. I'r sawl sydd tu allan i'w deyrnas mae digofaint y tad yn cael ei tywallt arnyn nhw. Yn y dydd ofnadwy hynny. Mae'r blant, mae'r digofaint sydd yn heiddiannol i'w blant mae'r digofaint hwnnw'n cael ei dywallt ar ei fab. Mae'r rhai sydd ddim yn blant i Dduw, mae'r digofaint hwnnw i ddod. Mae ddod rhyw ddiwrnod. Cyfeirir at farnedigaethau bu ar bobl yng nghyfnod Noa a chyfnod Lot. Grandewch ar hwn. Dyma i chi ddisgrifiad o'r farn. Sawl barn wedi bod yn hanes Israel, ond grandewch ar y geiriau Adnod 26 ac megis y bu yn nyddiau Noa, felly y bydd hefyd yn nyddiau mab y dyn. Felly mae'n cymharu'r diwrnod pan fydd Crist yn dychwelyd nôl. Dyma be fydd e fel. Mae'n cymharu'r un math o sefyllfa. Yr oeddynt yn bwyta, yn yfed, yn gwreica, yn gwra, hyd y dydd yr aeth Noa i mewn i'r arch. A daeth y diliw ac a'i difethodd hwynt oll. Yr un modd hefyd ac y bu yn nyddiau Lot. Yr oeddynt yn bwyta, yn yfed, yn prynu, yn gwerthu, yn plannu, yn adeiladu. Eithir y dydd yr aeth Lot allan o Sodom y glawio tân a brwmstan o'r nef ac a'i difethodd hwynt oll. Fel hyn y bydd yn y dydd y datgyddir mab y dyn. Dyna be mae'n mynd i fod fel. Fe ddaeth y diliw a dinistrio'r byd. Ac yna daeth yng nghyfnod Lot barn, pan glawiodd nid dŵr tro hwn, ond tân a brwmstan o'r nef. Mae Iesu Grist yn rhoi rhybydd eglur i bobl, i ni heddiw. Dyna pwrpas y geiriau yma, fe rhybydd i'r bobl pryd ni, ac yn rhybydd i ni heddiw. Ond y broblem pryd hynny, fel heddiw yw, dyw pobl ddim yn gwrando nag nhw. Dyna'r broblem. Yn amser Noa, doedden nhw ddim yn gwrando. Yn amser Lot, doedden nhw ddim yn gwrando. Dros y canrifoedd, doedden nhw ddim yn gwrando. A hyd heddiw, dyw pobl ddim yn gwrando. Rhybuddio pregethwr cyfiawnder Noa am farn Duw. Beth nath Noa? Fe adeiladodd e o'i blaenau arch yng nghanol tir sych. Byddai wedi edrych yn gwbl ffôl yng ngolwg y bobl lleol, adeiladu arch ar dir sych. Beth yn y byd wyt ti'n neud, Noa? Ac mi fydde Noa'n dweud wrth nhw, mae Duw yn mynd i farnu'r byd am eich pechod chi. Ac mi fydde nhw'n chwerthin. Ac bydde nhw'n ei hwyl mi blant. Ac bydde nhw'n dweud, edrychwch beth i chi'n neud, mae dy dad i
Mae wedi mynd yn wallgo, mae'n adeiladu arch, yn ganol tir sych. Beth yn y byd mae'n neud? Mae Duw wedi dweud, mae yna farn yn mynd i ddod, am eich pechod ac am eich anghryduniaeth. Na fydden nhw ddim yn credu ac doedden nhw ddim yn ymddiddori o gwbl. Anwybyddiaeth wnaethon cario ymlaen a'i bywydau. Doedden nhw ddim yn ei gredu, doedden nhw ddim yn poeni am yr hyn a ddywed. Ni ddweud y gwir, mi fydd yr rhai'n claddu pen yn y tywod. Falle bydd y rai wedi meddwl, wel mae gan Noa bwynt, i ni wedi bod yn ddrwg, ac mae yna rai yn mynd dros ben llestri, ac felly bydden nhw wedi meddwl, mae gan fe bwynt, ond ta beth, mae lot haws mynd gyda'r dorf a claddu pen yn y tywod ac anwybyddu'r cyfan, a gobeithio i'r dim na fi dim glaw yn dod lawr. Dychmygwch sut nhw'n teimlo pan dath y diferyn cyntaf o law. Ond beth o'n nhw'n neud tan hynny? Wrth i nhw adeiladu'r arch a rhybuddio nhw ac yn pregethu am gyfiawnder, yr oedden nhw'n bwyta, yr oedden nhw mas yn cael pryd o fwyd, o'n nhw'n bwyta. Falle ni cartrefi, falle ni cartrefi ffrindiau nhw, ac yn mynd oedden nhw'n bwyta. A siŵr o fod bwyta lot, falle gormod. Ac yfed, mi fydden nhw'n yfed, mi fydden nhw'n partio ac yn gwreica ac yn gwra. Mi fydden nhw'n cario ymlaen a'u bywyd nhw ac yn mwynhau bywyd i'r eithaf, i'r dim. Ac dyma yw bywyd, dyma yw pleser. Ac mi roedden nhw yn cario ymlaen ac yn neud y pethau pob dydd. Pethau falle ar un lefel sydd ddim yn ofnadw o ddrwg, ond os chi'n mynd â fe'r eithaf, y mae yn bechadurus. Ac mi fyddech chi'n dweud, wel dyma nhw, edrychwch, y mae Noa'n i rhybuddio nhw. Mae'r glaw yn dod, mae yna ddilyw yn mynd i ddod ar draws y byd. A beth ych chi'n neud? Ych chi'n cario ymlaen i fwyta ac yfed? Beth o'n nhw'n neud yn amser Lot? Yr oeddent yn bwyta, yn yfed, yn prynu, yn gwerthu, yn plannu ac yn adeiladu. Os unrhyw beth wedi newid i heddiw, beth chi wedi mynd i'r dre ddoe a gweld miloedd o bobl ar hyd y strydoedd, beth o'n nhw'n neud? Mae'n rhoi yn bwyta. Mi roedden nhw'n yfed, mi roedden nhw'n prynu, mi roedden nhw'n gwerthu, mi roedden nhw'n rai yn wir yn mynd ar y nerfau fi tipyn bach yn ganol y stryd ac yn gwerthu ac yn microffon ac yn gweiddi allan, dewch i prynu hwn, nid 50, nid 40, 20 pint, dewch i gael e, a dan y rhyw dwyll rhywle, maen nhw wedi dwy'n o rhywle ac wedi cael e, a maen nhw'n mynd i wneud rhyw elw anferthol, ac dyna lle nhw'n gweiddi, dewch i prynu hwn, rwy'n nawr fan hyn, dewch i prynu hwn, dyna beth o'n nhw'n neud, bwyta, yfed, prynu, gwerthu, mi roedd na rai yn plannu, ac falle dim o ran plannu yn y ddaear, bydd yna rhai ffermwyr yn, ond mi fydden yna rhai yn plannu ac yn meddwl am y dyfodol ac yn meddwl, dwi'n mynd i roi fy arian i fan hyn, dwi'n mynd i roi fy arian i fyna, ac fe fydd yn dod yn ôl i fi 10 gwaith yn fwy, ac yn adeiladu ac yn cynllunio. Dyna beth mae pobl yn neud y dolyg yma, maen nhw'n cario ymlaen i bartio. Maen nhw mor brysur yn ei bywydau bach hunan. Nid yn unig amser Nadolig, mae hwnna wir drwy'r flwyddyn. Falle'r amser Nadolig dros rhyw gyfnod o wythnos, pythefnos, falle oherwydd, fel ych chi'n gwybod yn y gwaith, maen nhw'n goffa bwcio mewn nawr i cael pryd bwyd gwaith, mae'n rhaid chi fwcio blwyddyn neu 2 o flaen llaw. Achos mae'r flwyddyn 2014-15, mae'r llefydd bwyta yng Nghaerdydd wedi bwcio'n barod ar gyfer partïo Nadolig. Chi ddim yn gallu cael nhw. Mae rhaid chi fwcio nawr. Felly ni'n trefnu nawr yn yr ysgol, ble ni'n mynd i fita 2014-15 ar gyfer ein parti Nadolig ni. Dyna beth mae pawb yn neud. Pam? Achos i ni'n gorfod wneud yn siŵr. Mae pawb eisiau gwledda, mae pawb eisiau dathlu. Be maen nhw'n dathlu? Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n cofio dim byd am geni Iesu Grist. Dwi'n cofio dim bod Iesu Grist yn dod nôl eto. Dwi'n cofio dim bod Iesu Grist wedi dod y tro cyntaf i rybuddio am gyfiawnder a'i fod yn ail ddod hefyd. Dwi'n cofio dim byd am hynna. Ond maen nhw'n dathlu. Dyma sy'n mae pobl yn dathlu Nadolig. Maen nhw'n llenwi bywydau nhw trwy bwyta, yfed, prynu, gwerthu, plannu, adeiladu. Dyna beth wnaethon nhw amser Lot. Dyna beth wnaethon nhw amser Noa. Byddech chi'n meddwl, os ydy esblygiad yn wir ac ni'n gwybod nad yw e, ond os petai byddech chi'n meddwl byddwn ni wedi gwella rhywfaint. Bod mwy i fywyd. A bwyta, yfed, gwreica, gwra, plannu, adeiladu, gwerthu, prynu. Pethau tymhorol yw'r ein. Dros dro. Sydd yn pethau sydd yn bodloni yr hunan. Drwy'r amser yn llenwi bywyd ac yn anwybyddu gair Duw, rhybuddion Duw. Gair Duw yn dweud bod mwy i fywyd na'r pethau gwag yma. Ond i ni'n gwybod, wedi'r holl rybuddio y dath y farn.
I ni'n gwybod na, ni wedi darllen na. Amser Noa, dychmygwch yr eiliad hynny pan yr oedd Noa i deulu mynd mewn i'r arch. Cyn cael drysa wedi pledio a phobl ar anwybyddu ac yna dath y glaw. Os ych chi'n meddwl na ddigwyddodd hynny, nid bod hwn yn bwysig, ond dwi wedi darllen rhywle bod nhw wedi ffeindio prawf i brofi bod y wedi digwydd. Sym eisiau hwnna, achos ni'n gwybod bod wedi digwydd. Ond dychmygwch yr eiliad pan dath y glaw, ac yna y glaw, a mwy o law. A falle bydd yna rhai yn ganol eu partio nhw, yn dathlu ac yn gwledda ac yn bwyta ac yn yfed, yn dechrau meddwl bydd rhywun dweud, yw'r glaw ddim wedi stopio ys 3 diwrnod. Mae'r lefel yn codi. Nawr, dwi ddim yn mynd i fod cweit fel achos mae'n mynd i fod lot fwy sydyn na hynny. Roedd hwnna dros gyfnod gyda Noa, rhywbeth tebyg ond yn waith. Gyda Lot, rhywbeth tebyg. Dychmygwch yr eiliad pan oedd Lot yn rhywbeth yn o dewch o fan hyn, mae Duw mynd i farnu'r lle gwbl bechadurus hon, anfoesol, mae'n mynd i ddod lawr ac mae'n mynd i farnu, ac doedd pobl ddim yn gwrando. Ac yna pan dath y dinistyr, dychmygwch yr eiliad pan sylweddolon nhw fod Lot yn gywir. Wel, yn olaf ac yn sydyn yr atebolrwydd yma, mae'r darn yma'n llawn rybuddion ar ein cyfer ni, fel unigolion, fe fyddwn ni yn atebol, a dyn ni wedi paratoi ar gyfer dyfodiad Crist. Mae e'n ffaith hanesyddol i'r proffwyd i broffwydo bydd y Crist yn dod rhyw ddydd, ac mae e wedi dod. I ni'n gwybod, mae e'n ffaith hanesyddol, gwyddonol hanesyddol, be bynnag chi eisiau dweud. Mae e'n ffaith hanesyddol i fab Duw ddod ar y ddaear. Ond hefyd, maen nhw wedi dweud bod e'n dod nôl, a'r mae'r adeg pan ddaw e nôl yn mynd i fod yn derfynol ac fe ddaw y farn. 1 Thessaloniaid 5, adnod 2 a 3, o blegyd chwiawyddoch eich hunan yn hysbys. Mae felly y daw dydd yr arglwydd fel lleidr yn y nos, canis pan ddywedan tangnefedd a diogelwch, yna mae dinistyr di-symwdd yn dyfod ar ei gwarthaf, megis gwewyr esgor ar un a fo beichiog, ac ni ddihangant hwy ddim. Ni fydd dianc, dyna beth mae'n dweud, fydd ddim ffoi. Mae rhaid paratoi cyn y cyfnod hwnnw. Fel yng nghyfnod Noa a Lot, fe ddaw yn ddisymwdd fan hyn. Fe ddaw e yn aml yn disgrifio'r farn a ddaw yn Jerusalem yn yr ysgrythyr. Os ydych chi'n darllen yn ysgrythyr, mae yna sôn am barn lleol ar Jerusalem yn y flwyddyn 70, ac ni'n darllen am yr erchylltra ddigwyddodd bryd ni. Ond yn aml, pan mae yna gyfeiriad at y farn honno, mae yna gyfeiriad at y farn arall yn ei gymharu at y farn ar ddiwedd amser. A dyma gawn ni fan hyn yn adnod 31. Yn y dydd hwnnw, y neb a fyddo ar ben y tŷ, a'i ddodrefn o fewn y tŷ, na ddisgyned yw cymryd hwynt, ar hwn a fyddo yn y maes yr un funud na ddychweled yn ei hôl. Be mwyn yn ei olygu? Rhybydd. Mae yna farn ar ddyfod, peidiwch gwastraffu amser a mynd yn ôl am eich cot neu'ch dodrefn. Mae yna farn yn dod. Os ych chi'n gweld a chi ar ben y tŷ a chi'n gweld bod y farn yn dod, bod na gosb yn dod, chi'n gweld beth bynnag yw yn agosau, peidiwch am mynd nôl i gasglu'ch pethau. Does dim amser i wneud hynny. Mae fel y darluniau erchyll yna. Petai chi ddim yn gweld neb yn y llifogydd ofnadw sy'n yn digwydd ar hyd y lled y byd, chi ddim yn gweld pobl yn mynd i'w cartrefi nhw ac yn dod â cadeiriau mas. Chi ddim eisiau cader pam eich tŷ chi'n mynd o dan y dŵr. Chi eisiau mynd i'r to i ddiogelwch ac ewch o'na, ffowch am eich bywyd. Ac felly, dyma yw'r rhybydd i chi, peidiwch chwarae gwastraffu amser. Mae blynyddoedd yn hedfan cyn i chi droi. Fydd yr amser wedi mynd. Fydd y cyfle wedi mynd. Bydd eich celonau wedi hen galedu. Dyna'r peryg. Peidiwch chi am meddwl gan bod chi wedi cael wythnos diwetha, gewch chi wythnos arall. Peidiwch chi am meddwl gan nad i Dduw i Iesu Grist dychwelyd i'n plith wythnos diwetha, na fydd yn dod wythnos nesaf. Dydy ni'n gwybod. Peidiwch chi am meddwl felly. Ond hyd yn oed petai ni'n dweud na ddaw en ôl am 70-80 o flynyddoedd arall, peidiwch chi am meddwl bod hwnna'n ddigon amser fe eith hwnna fel y gwynt. Mae'n hedfan. Cyn i chi droi fe fyddwch chi wedi cyrraedd yr oedran hynny. Ond nid yw'n wir? Meddyliwch chi am rhywbeth roeddech chi'n edrych ymlaen ato, nadolig llynedd. Roeddech chi'n llawn cyffro am nadolig llynedd. Be sydd wedi digwydd? Llynedd, y gair llynedd. Mae wedi mynd. Mae'n barod i mynd, mae blwyddyn di mynd ers dolig llynedd.
Ac mewn chydig o ddyddiau fydd y dolyg nesaf. Chi'n gwybod beth fydd yn digwydd? A mewn rhai misoedd fydd ni'n edrych nôl, lle ath y dolyg na? Mae e wedi mynd i'r gorffennol. Fe ddath e ac fe ddiflannodd e. Dyna yw amser, dyna beth yw'r peryg. I chi'n meddwl, fe na i ystyried y pethau hyn ar ôl i fi cael fy hwyl. Ond mae'r amser yn mynd i hedfan. A cyn i chi droi rownd, falle bydd yr i hwyl, bydd eich calonau chi wedi caledu cymaint, fydd dim diddordeb dych chi. Dyna pa mae Crist yn rybuddio pobl. Mae'r pwysles yma ar yr angen i ildio yn llwyr i Grist. Tra bod cyfle, trai fod yn agos, rhaid gosod Crist uwch pob peth daearol. Dyna beth yw'r neges yn yr adnod yma. Dyna oedd tristwch hanes gwraig Lot wrth ffoi o Sodom. Adnod 32, mae'n dweud cofiwch wraig Lot. Pam mae'n dweud cofiwch wraig Lot? Nid oherwydd iddi dderbyn barn a throi yn golofn o halen, dwi'n naill ai fan hyn neu fan draw. Ti'r ffaith iddi cael ei throi yn golofn o halen, wel, hwnna oedd y farn. Ond dim dyna oedd y peth pwysig oedd hyn. Y ffaith iddi droi ei golwg yn ôl at Sodom. Yr oedd hi eisiau'r byd. Genesis 19 a 17. Ac wedi iddy'n deud dwy'n hwynt allan, neu fe ddywedodd, dianc am deinios, nac edrych ar dy ôl, ac na saf yn yr holl wastadedd, dianc i'r mynydd, rhag dy ddifethan, adnod 26, eithir ei wraig ef, a edrychodd drach ei chefn o'i diolef, a hi a aeth yn golofn halen. Dyna yw bwrdwn y neges i chi. Ydych chi'n edrych tuag at y byd? Ac yn meddwl mae hwnna'n well. Mae gan y byd pethau gwell i roed i fi. Mae gan y byd ffrindiau fydd yn gallu para hyd bywyd. Pidwch y credu'r peth. Mae gan y byd pethau sydd yn addo i mi llwyddiant a hapusrwydd. Pidwch y credu'r peth. Ond hyd yn oed petach chi'n cael llwyddiant ac hapusrwydd, dros dro yn unig yw e. Mae Iesu Grist yn dod yn ôl rhyw ddydd. Ac yr ydych chi'n atebol ar eich pen eich hun. Cymerwch eich rhybuddio, a yw y byd yn eich denu tuag ato na ffowch am eich bywydau at Grist, cyfeirid at ba mor sydyn y daw y dydd ar ein pennau, bydd dau mewn gwely, fe fydd na ddau mewn cae, a cymerir un a gadewr llall. Dyna i chi ddarlun erchyll o'r dyfodiad hynny. Fydd na ddau, mae'n dibynnu ar pa amser o'r dydd yw e, pa rhan o'r byd yw e, achos pan daw Crist yn ôl, fydd un rhan o'r byd yn y nos, a fydd rhan arall y byd yn y dydd. Felly falle fyddwn ni'n cysgu, a falle fyddwn ni yn y gwaith, dydyn ni'n gwybod. Falle byddwn ni'n gwely'n gorffwys, falle byddwn ni'n yn y meysydd, yn y swyddfa, neu le bynnag. A dyna lle fyddwn ni. Falle byddwch chi gyda'ch ffrindiau neu gyda'ch teuluoedd a byddwch chi yn gwneud rhywbeth gyda nhw ac fe fydd Crist yn dod yn ôl. Ond fydd un ohonoch chi, falle fydd yn Gristion yn cael ei cymryd i fyny ac y gadewir y llall. So yn eich cartref chi, dyna lle fyddwch chi fel teulu neu ffrindiau neu beth bynnag. Ac os na gredinwyr yna plant i Dduw, fe fydd na rhai yn cael ei cymryd i fyny, fydd na rhai yn cael ei gadael. Ydych chi'n barod am hynny? 1 Thessaloniaid 4:17, chi sy'n Gristnogion, dyma beth sy'n wir. Yna ninnau'r rhai byw, y rhai a dawyd a gipir i fyny gyda hwynt yn y cymylau i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr, ac felly y byddwn yn wastadol gyda'r arglwydd. Fe fyddwn ni'n cael ein galw gartref i fod gyda Crist pan ddaw yn ôl i gasglu bobl. Ond mae yna hefyd adnod arall yn 2 Thessaloniaid 1 adnodau 7-9 ac i chwythau, y rhai a gystuddir esmwythra gyda ni yn ymddangosiad yr arglwydd Iesu o'r nef, gyda'i angylion nerthol a thân fflamllyd, gan roddi dial i'r sawl nid a dweinant Dduw, ac nid ydynt yn i fyddhau i fengil ein harglwydd Iesu Grist, y rhai a ddioddefaint yn gosbedigaeth, ddinistyr tragwyddol, oedd i gerbron yr arglwydd ac oedd i wrth ogoniant ei gadernid ef. Mae yna rai yn cael amser tra'r y ddaear i baratoi ar gyfer gadael y ddaear, ond nid yw'n wir. Mae yna rai yn cael newyddion gan y doctor ac yn dweud y mae amser ar ôl yn amser byr yw e. Ac maen nhw'n cael amser i baratoi, ond mae'r mwyafrif ddim yn paratoi yn gywir. Be maen nhw'n dweud yw ffarwelio a'u teuluoedd. Ond dydyn nhw ddim yn paratoi i gyfarfod yr arglwydd. Ond maen nhw wedi cael yr amser. Ond mae yna sawl un wedi gadael y ddaear yma yn ddisymwth heb rybydd. Dyna sydd yn llenwi'n papurau newydd gan amla, a rhaglenni newyddion, am rhai na chafodd yr amser i baratoi ar gyfer hynny.
Fe ddaw dydd pan ddychwelo'n harglwydd, a phan daw y dydd ni fydd cyfle arall. Pan ddydd Crist yn dychwelyd, unai os fyddwch chi wedi cael eich galw cyn hynny, neu os fyddwn ni dal ar y ddaear, fe fydd dydd yn dod ac ni fydd cyfle arall ar ôl iddo fe ddod. I orffen, ydych chi'n meddwl gallwch chi ffoi hynny? Ydych chi'n credu gallwch chi osgoi bryd hynny? Perswadio rhywun i adael chi fod? Na fydd barn arnoch chi. Wel, chi'n meddwl beth mae Crist yn dweud, adnod 37. A hwy a tebasant ac yddywedasan wrtho, pa le arglwydd? Ac efe ydywed, dyn nhw dal ddim yn deall, maen nhw dal i ofyn y cwestiynau twp yma. Ac mae Iesu'n dweud, ac efe ydywed wrtho, pa le bynnag y byddo y corff yno yr ymgasgl yr eryrod? Na be mae hwnna'n golygu? Fel corff marw neu'r ysgerbwd ar hyd y ffordd, fe fydd adar yn dod, ysglyfaethus yma'n dod o hyd iddo heb drafferth. Ond ydy hwnna'n wir? Ydych chi erioed ni wedi cael trafferth gyda morgrig yn ein tŷ ni, bob haf, a maen nhw'n bla. Sym os be ni'n neud, mae'r morgrig ma'n dod o rywle neu gilydd, ac os gadewch chi briwsionin ar y llawr, maen nhw'n tyrru eto fe. Os newch chi adael darn o gig ar y llawr, maen nhw'n tyrru, maen nhw'n dod o bob twll a chornel, ac mae rhaid ni roi pethau lawr i cael gwared yn nhw. Petach chi'n rhoi darn o gig allan ar y cae, byddwch chi'n gweld yr adar yn dod lawr o fewn ychydig. Ar ein iard ysgol ni, ar ôl i plant cael brechdannau ar yr iard, i beth ni'n gweld, mae'r gwylanod yn dod lawr, ac maen nhw'n syrthio lawr ar ôl i'r plant fi mewn i'w dosbarthiadau nhw. Ac maen nhw'n pigo'r bwyd lan ac maen nhw'n dod. Rowch chi darn o gig yna. Mi fydden nhw'n ymladd ac yn brwydro am y cig yna. Unrhyw le, rowch chi corff rhywun sydd yn marw, yn yr anialwch, yn y ddinas, yn y stryd gefn, yn y cae, fe fydd yr adar ysglyfaethus yn dod o hyd iddo fe. A'i fita. Be mae'n golygu? Pan ddaw'r farn, ni fydd ffoi. Fe fydd Duw yn gallu ffeindio pob yr un. Dim un camgymeriad. Lle bynnag fyddwch chi. Ymha bynnag twll neu gornel fyddwch chi. Ymha bynnag pellteroedd y byd y byddwch chi. Ymha bynnag cyflwr eich calon fyddwch chi. Be bynnag fyddwch chi. Os fyddwch chi wedi llwyddo ngolwg y byd i fod i'r pobl fwyaf pwysig, neu wedi mynd i rhyw drybeini mawr yn y tywyllwch mwyaf ddeiar yma. Lle bynnag fyddwch chi. Fe fydd Duw yn dod a fydd Crist yn dod yn ôl ac fydd e'n gallu gweld pob yr un lle bynnag fyddwch chi. Ac fe ddaw y farn i lawr. Felly rhybydd yw, rhedwch at Grist nawr, at yr un ddioddefodd llawer a'r un a gafodd ei wrthod. Rhedwch at fab y dyn. Dyna yw bwrdwn y neges yma. Peidiwch a troi nôl fel gwraig Lot ac edrych ar Sodom ac yn meddwl mae'r byd lot well. Mae fy ffrindiau'r byd lot yn well. Peidiwch a bod mor ffôl. A mae Crist yn dweud, mae'r ydwyf yn dod yn ôl. Ac pan ddof yn ôl fe ddaw y farn, ac fe fydd y deyrnas yn cael ei sefydlu'n gyflawn. Mae'r deyrnas wedi ei sefydlu ar y lefel yn halonau pobl yn barod, ond fe fydd diwrnod yn dod fyddai'n galw fy mhobl ynghyd, ac yn ei galw nôl i'r nefoedd. Ond i'r sawl na fydd ymhlith ei bobl fe ddaw y farn, ac fydd dim ffoi am weddill tragwyddoldeb. Dyna be mae gair Duw yn ei ddweud. Mae'n erchyll o beth. Ond mae'r gobaith yw hyn, mae Iesu Grist yn llawn trigaredd, hyd yn oed pan mae'n sôn am bethau erchyll fel hyn. Mae'r rhybuddion, mor erchyll, yn rhybuddion o gariad. Mae'n dweud, gwrandewch, dyma'r ffordd. Dwi wedi dod, dwi wedi marw ar groes, dwi wedi cymryd eich cosb, ymddiriedwch yno fi, credwch yno fi, edifarhewch o'ch pechod. Dewch at Grist. Ac yr eiliad i chi'n dod ato fe fydd maddeuant pechodau, fe fyddwch chi yn rhan o'i deyrnas ar y ddaear, ac fe fyddwch chi yn ymuno ar bobl fydd yn edrych at y diwrnod pan y bydd yn dychwelyd i alw ei bobl. O beth am newch chi te? Eithir yn gyntaf, rhaid iddo ddioddef. Os oedd na unrhyw adnod o'n i'n mynd i ddewis fel testyn o'r darn yma, dyma'r un, ond yr hybydd yw'r holl adnod. Eithir yn gyntaf, rhaid iddo ddioddef llawer. Os ywch chi adael yma heddiw, gydag unrhyw beth yn eich meddwl chi, wel, gadewch i chi gofio am y dioddef nath Crist drostom. Gafodd ei wrthod gan y genhedlaeth hon. Ond nid yw e'n gwrthod y sawl sydd yn dod ato ef. Dwi ddim yn troi'r un enaid i ffwrdd. I'r rhai sydd yn dod ac yn cyffesu eu pechodau. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am dy drigaredd ac am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am yr hybuddion.
I ni yn gweddio, Dduw, y bydd na ryw rai fydd yn troi at Grist ac yn pwyso ar Grist ac arno ef yn unig. Ac y bydd na waith yn digwydd yng nghalonnau llawer hyd yn oed yn y dyddiau blin yma. Trig ar ha felly, i ni yn gweddio, hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dydych ni orffen gwasanaeth trwy ganu'r Carol rhif 28. Carol rhif 28. I noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef. Carol rhif 28 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.